Helo, Stifyn Parri ydw i, a dwi yma heddiw i rannu chydig o tips a chydig o dechnegau, o techniques ynglyn â magu hunan hyder, self-confidence. Mae hyder yn rhywbeth rhyfedd iawn, ond falle weithiau pan sgynnych chi ddim lot fawr o hyder, dio ddim yn beth doniol o gwbl. Mae gennym ni gyd hyder rheolaeth yn ein bywydau. Falle bod ni'n dda iawn yn gwneud crossword, neu dda iawn yn gwneud joke, neu dda iawn yn coginio cycennau. Ond diffyg hyder mewn llefydd eraill, fel siarad yn gyhoeddus, dysgu iaith newydd, ymddangos ar Zoom, neu unrhyw beth. Mae gan bawb hyder yn rhywle, ond y peth mwyaf difyr ydy, pan mae gennym ni ddiffyg hyder, neu'n teimlo fel bod gennym ni ddim hyder, dyn ni'n meddwl mai ni ydy'r unig bobl yn y byd sy'n teimlo fel yna. A mae gennau chydig o drics i helpu chi ddod drost hyn, goresgyn hyn. Falle bod rhai ohonych chi rhywun yn meddwl, mae'r Stifyn Parri na'n digon hyder, dio ddim yn hidio, mae o ar Facebook, mae o ar Zoom yn ymddangos yn hollol hyderus. Ond ges i ddim fy ngeni fel hyn. Nath David Beckham ddim cael ei eni yn beldroediwr gorau'r byd. Nath Colin Jackson ddim cael ei eni yn redwr gorau'r byd. Dyn ni gyd yn dysgu crefft yn wahanol, a mae hyder yn grefft. A'r tric ydy bod ni'n neud i bobl eraill deimlo yn gytrefol pan falle dyn ni ddim yn teimlo'n gytrefol. A pan maen nhw'n teimlo'n gytrefol, dyn ni wedyn yn teimlo'n fwy gytrefol ac yn chydig bach fwy hyderus. A dyna fel mae hyder yn tyfu rhwng ni a pwy bynnag dyn ni'n siarad efo neu'n ymddangos o'i blaenau nhw. Enghraifft, pan o'n i yn yr ysgol babanod yn Rhos Llanechrugog, mi o'n ni yn syrenu mewn dramau o'n i'n creu fy hun ac yn sgwennu fy hun. Yn ifanc oed, yn 2 yn 4 oed, oedd y sgwennu'n ofnadwy, ond oedden ni wrth y modd ar y llwyfan, wrth y modd yn cael cymeradwyaeth, yn cael clapio gan y gynulleidfa, ac o'n i ar ben fy nigon ac yn hapus braf. Ond weithiau yn y dosbarth, roeddwn ni fel plentyn bach yn cael problemau, achos oedd rhai athrawon yn cymharu fi efo mrawd, ac oedd y mrawd i yn beniog iawn, oedd o'n athrylith. Felly, yn y dosbarth, weithiau, oedd gynnau ddim hyder, ond ar y llwyfan, oedd gynnau lot fawr o hyder. Yn ddifyr iawn, oedd lot o ffrindiau yng nghwmpas i, yr hollol gwrthwyneb. Dim hyder ar y llwyfan, ond hyder yn y dosbarth. Rwan, pan dwi'n mynd rownd Cymru a Lloegr yn dysgu pobl sut i fagu hunan hyder, dwi'n trafod o fel bod ni'n gwneud pitch. A dwi'n galw'r sesiwn yn Life is a Pitch, sef chwarae ar eiriau. Of course, life is a pitch. Yn y Gymraeg, oherwydd bod yna dreigliad, mae bywyd yn bitch, mae o'n gweithio yn berffaith i mi ac yn cael yr students sy'n ymlaen i myfyrwyr i wenyn braf, neu 1 neu 2 os dwi'n lwcus, yn chwerthu. A mae hynny yn helpu hyder yr ystafell. Os dwi'n cychwyn siarad yn gyhoeddus a dwi'n deud rhywbeth difyr a dwi'n gweld gwên, rhywsut dwi yn teimlo yn fwy hyderus. Os dwi'n teimlo'n fwy hyderus, mae hwnnw'n spredio wedyn, mae'r gynulleidfa yn teimlo'n fwy hyderus. A mae yna fath o ryw hyd, ryw magic yn digwydd rhwng y gynulleidfa a ni. Ond beth sy'n stopio ni ymddangos yn hyderus? Nerfau.
Reit, dwi'n gofyn hwn o hyd. Os dwi'n mewn dosbarth, dwi'n dweud, dwylo i fyny pwy sy'n teimlo'n nerfus weithiau. A mae yna un neu ddau wastad yn cadw i dwylo lawr. Ond dwi'n gwybod bod nhw'n deud celwydd, achos mae pawb yn teimlo'n nerfus weithiau. Ond be ydy nerfs? Ofn. Bod ni ddim yn gallu controlio beth sy'n digwydd. Dyn ni ddim yn gwybod beth sy'n mynd i ddigwydd falle. A mae'n tu fewn am boliau ni yn troi. A dyna pryd mae e'n dod yn anodd arno ni. Ofn. Nerfau. Nes i sylweddoli rhywbeth yn ifanc iawn ac o'n i mor lwcus bod y geiniog yma wedi dropio yn fy mhen a bod fi wedi cael rhyw light bulb moment, bod fi wedi gweld y goleuni. Nes i sylweddoli, os o'n i'n gallu rhesymoli to rationalise yr ofn a'r nerfau, be oedd yn stopio fi rhag wneud unrhyw beth mewn bywyd o gwbl? Yr ateb ydy dim. Os allwn ni resymoli beth sy'n digwydd pan dyn ni'n teimlo yn nerfus, pan mae gennym ni ofn, os dyn ni'n gallu rationalisio hynny, resymoli hynny, mae'r nerfau a'r ofn yn mynd. Ond be ydy'r teimlad na? Be ydy'r teimlad erchyll yn y bol? Be sy'n gwneud i'ch cech chi fynd yn sych? Be sy'n gwneud i'ch coesau chi ysgwyd falle? Be sy'n stopio chi rhag falle mynd i siarad Cymraeg am y tro cyntaf efo rhywun dych chi ddim yn nabod? Be sy'n yn stopio ni? Mae yna deimlad yn does tu fewn, falle bod rhai pobl yn chwysu, rhai pobl yn teimlo'n ofnadwy o sic. Mae Shirley Bassey, enghraifft, sy'n dod drosodd fel y gyntores mwyaf hyderus dan wyneb yr haul. Mae hi yn ei gyrfa hi wedi chwydu sawl gwaith cyn mynd ar y llwyfan. Pam? A be sy'n gwneud hynny? Adrenalin. Ond be ydy adrenalin? Wel, mae adrenalin yn gemeg yn y gwaed. A pan mae o'n dod i fewn i'r gwaed yn raddol bach, dyn ni'n teimlo falle'n sych yn ein cegau, ond boliau ni'n troi, panics, methu deall beth sy'n digwydd yn y pen, pob math o feddyliau yn troi ac yn troi. Ac adrenalin ydy hwn. Rhyw gemeg sy'n mynd i fewn i'r gwaed. Ond mae'r teimlad yna, coeliwch neu beidio, union yr un peth ag excitement. Os dyn ni wedi cynhyrfu, mae union yr un peth yn digwydd. Yr adrenalin yma, yr hormon yma, yn mynd i fewn i'n gwaed ni ac yn dechrau wneud i bethau deimlo braidd yn od. Ond, os oes gennych chi llawn potensial eich adrenalin, bod eich gwaed chi gyd yn llawn adrenalin, dych chi'n teimlo ar ben y byd, euphoria. Chi'n gwybod y teimlad pan dych chi wedi bod i barti bendigedig, a dwi ddim yn sôn am alcohol rwan, a chi dod o'na a meddwl, waw, dwi wedi cael amser ffantastig. Neu'n clywed rhywun yn canu, a dych chi just yn llawn gorfoledd, ecstasy. Be ydy hwnnw? Adrenalin ydy hwnnw. Felly, dwi wedi dysgu, os oes yna chydig bach o adrenalin yn gwythiennau ni, yn veins ni, dyn ni'n teimlo yn ofnadwy o nerfus. Ond pan mae yna lot o adrenalin, dyn ni'n teimlo fel bod ni'n gallu concro'r byd. Felly dwi yn siarad efo fy adrenalin. Oeddech chi'n meddwl bod fi braidd yn bonkers gynt, ond dwi yn bonkers efo'n hyn. Dwi'n siarad efo'r adrenalin yma. Falle, nid allan yn uchel, ond dwi'n gwybod mae'r adrenalin ydy'r petrol neu'r diesel dwi angen mwyn gwneud rhywbeth gymaint gwell na be fyswn ni fel arfer. Meddyliwch chi rwan,
Pwy di'ch hoff ffilm star neu pop star neu rhywun dych chi really yn edmygu a pam dych chi'n edmygu nhw ac yn Saesneg dyn ni dweud, oh, they've got it. Ond be ydy'r it na? Fel arfer, adrenaline ydy'r it na. A dwi yn adrenaline junkie. Dwi'n hollol addicted i'r adrenaline yna. Ond dwi wedi dysgu pan mae'n ychydig o adrenaline dydy fewn i'n nghorff, a fewn i'n gwaed i, dwi'n gwybod mae hwnnw wedi cychwyn rhywbeth lot gwell. Nid fel mae rhan fwyaf ohonoch chi falle'n teimlo, hwn ydy diwedd y byd. So meddyliwch rwan, meddyliwch mai helicopter ydych chi am eiliad. Stay with me. Helicopter ydych chi, a ydych chi angen petrol. Mae'n ychydig o petrol yn dod i fewn i'r corff, a pan mae yna fwy a mwy a mwy, mae'n golygu bod chi'n gallu trafeilio yn bellach ac yn bellach. Meddyliwch am eiliad rwan, dychmygwch bod fi'n dweud, dewch efo fi i gael lift yn y car o Gaerdydd i Lundain, enghraifft. Os oes gynnau ond chydig o betrol yn y car, dyn ni gyd yn mynd i ddreifio yr holl ffordd yna fel hyn. Ond, os ti'r tanc yn llawn, dyn ni'n mynd i gael hwyl a siarad a mwynhau'r daith a chyrraedd yn saff. Pam? Oherwydd bod gennym ni ddigon o betrol yn y tanc. Digon o adrenaline mwyn eich cael chi ar y llwyfan. Neu digon o adrenaline i roi hyder i chi i fynd i siarad Cymraeg falle efo rhywun diarth dych chi ddim yn nabod am y tro cyntaf. Neu siarad yn gyhoeddus mewn ail iaith. Siarad ar Zoom, cystadlu mewn steddfod, unrhyw beth. Falle hyd yn oed ar ôl y lockdown fyddwn ni wedi colli lot fawr o hyder a fyddwn ni eisiau fwy o hyder i fynd allan i wynebu'r byd. Felly dwi'n siarad efo adrenaline yna a mae'r adrenaline yn tyfu a wedyn dwi yn gwybod yn union bod fi yn mynd i fod yn gryfach ac yn fwy hyderus o fewn dim. A dyna sut ydw i yn paratoi fy hun ar gyfer mynd ar y llwyfan. Ond mae yna rhywbeth arall dwi'n wneud cyn mynd ar y llwyfan neu cyn mynd yn fyw ar yr awyr, ar y radio, neu dod o flaen chi fel hyn i siarad. Dwi'n paratoi rhywbeth arall. Yr anadl. A mae yna reswm. A dyma dechneg i chi. Here's a technique for you to hopefully remember. Wneith hwn helpu chi mewn lot fawr o feysydd yn eich bywyd chi. Ond yn enwedig falle i fynd i siarad mewn iaith dych chi ddim mor rhugl ynddi. A cael y hyder yna a cael gwared o'r panics. Cyn gwneud unrhyw beth scary yn fy myw i, be dwi'n wneud ydy dwi gorfod ffeindio tawelwch meddwl. Find your calm. Mae o'n anobeithiol cychwyn unrhyw beth yn dda efo lot fawr o feddyliau gwahanol yn chwistrellu, yn mynd rownd ac rownd yn eich pen. Felly mae rhaid i chi ffeindio tawelwch meddwl. Your calm. Unwaith i chi ffeindio tawelwch meddwl, yna gewch chi lot fwy o rheolaeth ar y teimladau tu fewn a sut ydych chi'n ymddangos i bobl ar y tu allan. Control. Mae'r geiriau yma dwi gyd yn defnyddio. Pan dwi'n neud o'n Saesneg, maen nhw gyd yn cychwyn efo ec. Pan dwi'n neud o'n y Gymraeg, fel ydych chi gyd yn gwybod erbyn hyn, mae'n chydig fwy cymhleth. Felly, tawelwch meddwl gyntaf, calm. Wedyn, rheolaeth, control. Wedyn, beth sy'n dŵad? Mae'r meddwl yn gliriach, clarity. A maen nhw'n dŵad yn yr ordor yma. Gewch chi beth? Meddwl yn gliriach cyn cael tawelwch meddwl, enghraifft. So calm, control, clarity. A wedyn yr ola, yr whoop-de-doo, yr hyder, sef confidence.
Ond dwi ddim yn heidio os di pobl yn credu bod chi yn hyderus, neu maen nhw'n gwybod yn union eich bod chi, ond bod nhw'n teimlo'n hynny. Os di pobl yn meddwl bod chi'n hyderus, mae hynny'n gwneud i chi fod yn fwy hyderus, a felly mae'r perthynas iach yma yn digwydd rhwng chi a gweddill y byd. Ond dwi'n clywed chi gyd yn gofyn, Stifyn, sut ydyn ni'n ffeindio'r calm na a tywelwch meddwl? Wel, un techneg bach syml, a fyddwch chi gyd yn meddwl, wel, sydd ddim pwynt gwneud hynny, mae hwnnw'n wastraff amser. Ond mae hwn wedi safio fy mywyd personol i a safio fy mywyd proffesiynol fi hefyd. Ac yn ddiweddar iawn, mae rhaid mi ddweud, dwi'n troi at hwn o hyd. A ie, dwi'n mynd i ddysgu rhywbeth hollol syml i chi rwan, sut i anadlu. Dwi'n clywed chi gyd yn gwybod yn deud, mi allwn ni gyd anadlu, fydd nefys ni ddim yn gwrando arno ti rwan, ond anadlu'n iawn. Yn anffodus, tydyn ni ddim yn anadlu'n iawn. Yn enwedig pan mae'r adrenalin yn cychwyn dŵad i fewn i'r gwaed. Pam? Dyn ni wedyn yn cael yn effeithio ar y frest fan hyn a mae'r anadl just yn cychwyn fan hyn, mae fatha pant bychan fan hyn yma, yn lle anadlu'n fawr reit i fewn i'r ysgyfaint, i'r lungs, reit lawr at y bol yn fan hyn. A mae rhaid i chi anadlu fel bod yr esennau, y rib cage yn dod allan, just fel fyse bryn terfel yn anadlu ar lwyfan. Fyse chi byth gweld bryn terfel yn anadlu, ond i bai bod y rib cage yn dod allan. Fel hyn, drachwch. Mae hynny'n golygu bod y lungs yn agor ac yn llenwi efo ocsigen reit lawr at eich bol. Nid fyny fan hyn yn yr ysgwyddau sy'n digon o le i chi gael yr anadl dych chi anen mwyn cael tywelwch meddwl. So unwaith dych chi wedi ymarfer anadlu fewn reit lawr at eich bol tra bod yr esennau yn agor y cae, be dwi'n gofyn i chi wneud rwan ydy meddwl am wals ofnadwy o araf. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Digon hawdd? Dwi'n siŵr bod chi gyd wedi dysgu sut i gyfri at 3. So, 1, 2, 3, 1, 2, 3, ond yn ara bach. A be dyn ni'n neud ydy anadlu fewn yn ara bach ac yn isel iawn am y 3 curiad cyntaf. Wedyn dyn ni'n dal yr anadl yn ysgyfaint ni am 3 curiad arall. A wedyn dyn ni'n gadael yr anadl allan yn ara bach ar y 3 curiad yna. Felly mae yna 9 curiad i gyd mwyn anadlu fewn ac anadlu allan. Hawdd? Gadewch i ni drio fo. 1, 2, 3, dal. 2, 3, allan, 2, 3. A dwi'n addo i chi, os newch chi wneud hwnnw drosodd a throsodd, a wneud unrhyw ddoctor ddeud hynny, fel dwi yn deud hyn rwan, mi fydd y chwysu'n stopio, fydd yr anadl gymaint iachach, fydd pwysau gwaed yn mynd i lawr, fydd curiad y galon yn mynd i lawr, a fydd yr angst yna, yr boen yn y bol yn gadael. Os dwi'n poeni am rhywbeth, neu enghraifft, nath yng nghyfnither i, yng nghysyn i, ffonio diwrnod y blaen, oedd hi gorau mynd i'r ysbyty, ac oedd hi'n deud bod hi'n teimlo fel bod gen i lot fawr o anxiety, a nes i ddeithi hi i orwedd ar y gwely, neu i eistedd yn dawel mewn cader, a just canolbwyntio ar anadlu efo'r wals ara i fewn am 3, cadw fo fewn am 3, allan am 3, a fydd lot fawr o'r anxiety yna yn mynd. A dyna sut ydych chi'n cael tywelwch meddwl, wedyn gewch chi fwy o rheolaeth, wedyn gewch chi gymaint o feddwl lot cliriach, a fydd pobl wedyn
yn meddwl bych chi lot fwy hyderus. Wel, dyna pwt bach o'r holl bethau, yr holl tricks dwi'n gallu dysgu chi. Dwi'n gobeithio eich gweld chi eto cyn by hir, falle nawn ni wneud chydig mwy. Ond tan hynny, cofiwch anadlu, i'r wals, i fewn am dri, i adael o i fewn am dri, ac allan am dri, a'r peth pwysica yn y byd wrth gwrs. Gwenu. Diolch yn fawr. Ta-ta. Os ydych chi eisiau mwy o wybodaeth, cerwch at yng ngwefan ni, mrproducer.co.uk. mrproducer.co.uk. Tan y tro nesaf. Ta-ta.